Oke, selamat malam. Kembali lagi di channel YouTube Kiraksa Manggala. Masih dengan tema kita yaitu Kemis Kepo Misteri. Untuk orang yang nggak tahu apa itu Kepo Misteri, ditonton di 3 episode sebelumnya. Dan buat kalian sekali lagi ya, jangan lupa kalau ada yang mau tanya silakan komen di bawah. Kalau ada yang mau ikutan di sini ya, bertanya langsung ke Kiraksa, silakan bisa hubungi nomor Kiraksa di nomor kontak yang ada di situ tuh ya, ditentang atau di Instagram Kiraksa. Lihat aja nomor teleponnya, silakan hubungi ke WA-nya. Nanti kita akan atur kapan kalian bisa datang langsung dan bertanya langsung ke Kiraksa. Dan untuk kali ini balik lagi ya, jangan bosan-bosan. Untuk manusia yang satu ini, Asis Gendeng. Tepuk tangan. Asis baru mandi ya, Sis? Hah? Baru mandi? Iya, Ki. Apa baru bangun? Hah? Baru bangun? Baru bangun dan baru mandi. Baru bangun dan baru mandi. Dan kita syuting ini hampir jam 2 malam. Keren ya. Kita nungguin Asis dulu, tadi bangun tidur. Dia capek katanya habis keliling-keliling Nusantara. Ya, Sis ya? Iya, Ki. Bagi-bagi apa namanya, kurban katanya. Kurban, iya. Saya gitu loh. Masih suasana Idul Adha, pemirsa. Ya, Asis datang lagi ke sini. Dan untuk kali ini Asis benar-benar nggak diundang. Dia datang pura-puranya nganterin makanan ke sini. Jadi malu. Bawa tongseng ya kan. Terus tahu-tahu, Ki, ada yang mau saya tanya lagi kan gitu. Akhirnya ya terjadilah ini. Gitu ya, Sis ya. Iya, Ki. Mau tanya apa lagi, Sis? Mau nanya. Langsung. Saya mau nanya, Ki. Nggak nanya sih, cuman nanya. Ya nanya lah. Oh, iya. Sini kan Kepo Misteri nanya. Oh iya, saya. Kamu mau ngapain, mau curhat? Iya, ini masalahnya pertanyaannya dari penasaran saya. Dari kemarin juga begitu. Terus iya. apa? Iya, kemarin kan saya kurban tuh, Ki, Lebaran Idul Adha, kurban kan, nyate di tangga saya tuh, lagi pada ngobrol, katanya sih serem, katanya. Apa yang serem sih? Ngobrolnya ngobrol serem, ngobrol apa? Ngobrol serem, Ki. Kayak saya dengerin aja tuh, penasaran. Ngobrol tentang kuyang. Nah, mereka tuh tentang kuyang tuh. Ngobrolin kuyang. Katanya pada ditangkep-tangkepin tuh. Tangkep-tangkepin. Kuyang katanya serem. Nah, saya penasaran. Setahu saya yang serem itu yang saya bilang pocong, kalau nggak kuntilanak. Nah ini saya bilang kuyang serem. Saya penasaran. Nah itu saya mau tahu kuyang itu apa, Ki? Oh, Asis nggak tahu kuyang itu apa? Makanya saya cuma dengerin. Jadi ada orang ngobrol di sana di tempat Asis, tetangga Asis ya? Iya, ngobrol. Lagi apa? Lagi bakar sate. Bakar sate. Ngambil kurban. Saya dengerin aja tuh kan, tentang kuyang. Wah, saya penasaran tuh. Pas lagi sambil bakar sate ngobrolin kuyang gitu. Terus ada yang ditangkap katanya kuyang gitu. Kayak ditangkap orang-orang katanya serem tuh. Setahu saya yang serem tuh pocong, kuntilanak. Ada kuyang ditangkap gitu. Mereka taunya dari mana? Ngeliat di mana? Katanya sih di YouTube. Di YouTube? Iya, di YouTube lagi. Di YouTube lagi. Itu. Mereka ngobrolin katanya ada kuyang yang ditangkap dan Asis penasaran. Nah, apa itu kuyang? Kuyang itu apa sih? Nah, beneran saya mau ngasih sate itu apa? Beneran nggak pernah tahu itu kuyang apa? Baru tahu itu tadi ada. Nah, iya tuh pada ngobrol-ngobrol. Malum ya, karena Asis itu pertama dia orang Jakarta. Dia paling nggak taunya itu cuman kuntilanak, pocong. Terus apa lagi, Sis? Taunya apa? Ya paling umum sih itu tuh. Sundel bolong tahu? Sundel bolong. Sundel bolong. Genderuwo tahu? Genderuwo saya belum tahu. Belum tahu apa tahu apa? Tahu cuman tahu tapi belum pernah. Nggak terlalu. Bagi saya itu yang intinya aja. Jarang gitu ya orang kalau ketemu sama genderuwo jarang. Sering ketemu tuh kuntilanak. Apalagi kuyang gitu ya. Iya, kuyang nggak tahu ya. Kuyang nggak tahu. Nggak tahu kuyang, Ki. Oke. Jadi ada lagi pertanyaannya kuyang sekarang. Jadi temanya apa? Kepo Misteri itu tidak pernah di set, maksudnya tidak pernah dirancang. Jadi orang langsung ketemu Kiraksa ya udah langsung spontan tanya di sini kan gitu. Jadi Kiraksa nggak tahu, maksudnya dia mau tanya apa Kiraksa nggak tahu.
Sekarang Asis tanya kuyang. Kuyang itu sebenarnya bukan hantu, Sis. Bukan hantu. Bukan. Jadi kuyang itu bukan hantu seperti kuntilanak, seperti pocong, seperti gondoruo. Bukan seperti itu. Jadi dia makhluk bisa dikatakan apa ya? Jadi-jadian ya. Bukan hantu, tapi dia itu manusia. Jadi ceritanya gini. Kuyang itu adalah sosok yang fenomenal yang berasal dari Kalimantan. Oh, Kalimantan. Dari Kalimantan. Itu konon katanya itu ceritanya adalah sosok perempuan. Jadi gini sih, kuyang itu palanya ada kepala orang, terus dia nggak punya badan. Nah, gimana? Dia nggak punya badan, tapi dia melayang, terus dia bawa jeroannya doang. Tahu jeroan nggak? Dalamannya. Oh, dalaman. Bukan pakaian dalam ya? Oh iya, bukan. Dalamannya. Jadi badannya dia lahirnya copot, Sis. Oh, copot. Dari kepala itu copot. Nah, yang ikut sama dia itu ya jantungnya, livernya, hatinya ya. Terus pankreas, ususnya, lambungnya, ginjalnya itu ikut semua tuh. Jadi dalamannya tuh, kecuali badannya sama tulang belulangnya nggak ikut. Jadi dia lepas dari badannya terus terbang. Gitu. Itu kuyang. Jadi itu berasal dari kalau kuyang dari Kalimantan. Jadi konon itu adalah sosok seorang wanita yang mendalami atau mempelajari ilmu hitam atau menguasai ilmu hitam. Jadi ilmu hitam itu dipelajari sama dia sampai akhirnya dia bisa dia bisa memisahkan badannya dengan kepala dan isi tubuhnya. Gitu. Jadi dia terbang, Sis. Nah, ketika orang melihat itu kan takut, Sis. Iya. Ya kan ada darahnya kan gitu. Kayak gitu-gitu, dan biasanya dia terbangnya itu ada yang besertaan atau diikuti dengan api ya. Kayak percikan api, ada yang cahaya kayak gitu putih, macam-macam sebenarnya. Itu tergantung juga keilmuannya ya, maksudnya kekuatan dari keilmuan yang dia olah. Gitu. Itu kuyang. Gitu. Jadi kalau ada tetangga aja yang ngomong ada orang ngejar-ngejar kuyang, itu yang dikejar tuh. Oh, berarti dia bukan setan ya, bukan itu. Bukan setan. Jadi bukan hantu, bukan demit, tapi adalah sosok manusia yang mempelajari ilmu hitam. Biasanya itu perempuan ya yang mempelajari ilmu hitam, terus dia berubah tuh. Ngeri sih kalau ngelihat di luar kan gitu, bayangin kalau tengah malam tahu-tahu ada kepala lewat sama jeroannya, bayangin. Lebih serem mana? Kuyang sama kuntilanak. Serem mana? Sereman kuyang sih. Sereman kuyang ya? Tapi kuntilanak itu hantu, kuyang itu enggak. Aduh, bisa gitu ya? Iya, itu. Masa lebih serem yang bukan hantu daripada hantu? Lebih serem hantu kalau Ki-Raksa sih. Menurut orang ya, kalau Ki-Raksa nggak takut dua-duanya, Sis. Iya. Gitu. Kalau saya takut ya. Takut. Nah, tanya apa lagi? Lanjut, itu kuyang. Iya, nih saya bingung tanya nih. Udah tahu ya berarti ya? Iya, udah nanti tahu. Silakan Asis lihat lagi. Dia jadi baru tahu tadi, terus langsung ke sini kan gitu. Penasaran langsung. Nanti silakan Asis baca di Google atau nonton di YouTube. Tanya Ki, tujuan manusia itu menjadi kuyang, Ki? Tujuan manusia menjadi kuyang. Itu tadi. Oh ya, dia kan mendalami ilmu hitam. Jadi dia mempelajari ilmu hitam, tujuannya adalah kan karena ini adalah perempuan ya, Sis. Karena dia kan perempuan. Nah, tujuannya dia mempelajari atau menguasai ilmu hitam itu adalah kehidupan yang abadi, awet muda, kecantikan. Oh, cantik ya. Itu jadi dia pengen jadi orang yang tetap awet muda, wanita yang awet muda, cantik kayak gitu. Tetap bisa menjadi daya tarik laki-laki kayak gitu biasanya. Jadi nggak pengen tua. Banyak tuh. Ya jangan-jangan cewek-cewek zaman sekarang kan gitu, kalau ada ilmu itu masih dilestarikan tuh ilmu itu klinik kecantikan nggak laku tuh sih. Waduh. Mendingan jadi kuyang aja kan gitu. Terus apa lagi? Saat menjadi kuyang, kira-kira tuh perilakunya sama nggak Ki sama orang normal, sama layaknya orang normal, manusia gitu? Perilakunya sama nggak sama? Manusia normal.
saat jadi kuyang? Enggak, kan di kuyang itu kan kuyang. Kan ketika kekerasan itu bukan setan kan. Berarti kan dia Saat jadi manusia biasa, dia tuh sama nggak perilakunya sama ya manusia? sama. Oh, sama gitu. Sama. Cuma di waktu-waktu tertentu memang dia agak menyendiri karena dia harus mempersiapkan dirinya untuk menentukan target korban. Nah ini sih, jadi dia itu nyari korban. Nyari korban buat dibunuh atau buat diambil darahnya kayak gitu. Kayak gitu. Jadi ya kalau kehidupannya dia sehari-hari seperti apa ya kayak orang biasa. Normal ya. Iya, makan biasa, punya suami, punya anak kan gitu. Punya keluarga, ya manusia biasa kayak Asis. Nah, Gitu. oh gitu. Apalagi? Nah, ngomong-ngomong soal terbang tuh. Kuyang tuh terbang tuh kata kita kan. Ya terbang kan dia nggak punya kaki, kan dia nggak punya kaki, nggak punya badan, dia cuma jeroannya doang. Kalau jeroannya nyengser kan gimana, rusak dong tuh jeroannya kan, hancur, kena aspal. Terbang. Terbang. Berarti kalau terbang tuh kira-kira tuh kecepatannya berapa kilo per jam Ki? Hah? Iya, kan saya penasaran. Kan dia terbang tuh, waktu ya kan. Saya penasaran nih, soal terbang. Oh, berarti dia kecepatannya berapa kilo ya per jam? Tuh Berapa kilometer per jam gitu kecepatannya? Kan, wah, sono sini kan saya bingung kan, kali aja kan. Kali aja kita bisa detail gitu. Saya penasaran tuh makanya. Nah, kan terbang tuh. Iya. Oh, gitu Belum pernah sih, belum pernah diukur sih kecepatannya karena dia nggak punya, pertama dia nggak ada speedometer ya. Terus dia nggak pernah dibalap, nggak pernah diadu trek-trekan gitu, nggak pernah dia. Jadi belum pernah sih ada yang ngukur kecepatannya. Gitu. Kecepatan. Iya. Masa nggak ada? Maksudnya kalau ditanya berapa kecepatan terbangnya kuyang kan gitu. Iya. Berapa saat dia lepas landas kan gitu. Ya pesawat kali ada kecepatannya, nggak ada. Ya kalau gini kalau yang kira saya tahu ya, Asis tuh kalau nanya itu langsung dia imajinasinya terlalu. Iya sih, maksudnya jangan terlalu ekstrim banget gitu. Tapi kalau dia terbang biasanya memang gini, ada yang menyatakan, ada yang bersaksi ya atau karena pernah melihat, dia katanya bilang cepet banget katanya terbangnya. Melesat kan gitu ya. Iya kan. Nah, kalau Kiraksa yang pernah Kiraksa lihat kan gitu. Iya dia bisa ngambang gitu ya, maksudnya bisa melayang gitu kan. Tapi kalau terbang cepat gitu, yang Kiraksa lihat, kayaknya sih itu. Berapa kilo tuh per jam? Iya nggak, maksudnya bukan berapa kilo per jam, tapi cepet banget gitu loh. Kalau diukur, kayak Asis pernah lihat burung dara gak? Yang paling gampang jelasin ke Asis nih, ini aja nih, burung dara tahu, burung merpati. Iya tahu tuh. Yang buat dimainin tuh. Iya, balapan. Kayak gitu tuh, cepetnya kayak gitulah Sis lah, kayak gitu. Kayak gitulah cepetnya. Cepet banget kan tuh sebenarnya kan, cepet banget tuh. Kira-kira kalau kita jawab aja ya pertanyaan Asis ya. Sekitar 200 km per jam lah. Wow, cepet kan? Iya. Cepet ya? Cepet banget, 200 km per jam. Waduh. Nanya kecepatan. Iya kan, berapa kilometer per jam. Jalan Itu terbangnya segitu. Jadi dia sebenarnya kalau diukur rata-rata terbangnya nggak ada yang tahu sih gitu loh ya. Kalau dibilang melesatnya cepat nggak, ya cepat lah. Cepat karena dia kalau dikejar, dan belum pernah ada sih seorang yang katanya sih ada yang berhasil nangkep ya, tapi belum pernah ada bukti fakta kalau memang ada kuyang ditangkep, itu belum pernah sih kayaknya. Belum pernah tuh. Iya, maksudnya fakta bukti ya, bukti bener-bener otentik. Ini ada kuyang ketangkep kan gitu. Gitu pasti biasanya sih nggak ada yang bisa nangkep, lolos biasanya. Emang kayak babi ngepet bisa ditangkep. Kalau ditangkep juga babi ngepet, babi beneran bukan babi ngepet. Nih sosok. Nah, saya mau kalau persyaratannya jadi kuyang. Persyaratan jadi kuyang apa tuh Ki? Apa kayak orang lama kerja KTP, SKTK? Mulai lagi kan? Tuh. Emang gitu, marah-marah mulu sih dia. Senanya kan bener ya? Bukan persyaratan. Bukan persyaratan, Asis harusnya. Apa tuh? Apa namanya sih, bukan persyaratan ya, masa salah. Tuh KTP, SKCK gitu, kayak orang lamar kerja gitu. Iya kali aja bukan kan kayak gitu. Sis, bukan kayak gitu. Jadi bukan persyaratan, bahasanya apa ya? Bukan persyaratan sih. Syarat. Iya, syarat gitu loh. Atau dia harus melakukan apa, ritual apa yang harus dilakukan untuk bisa menjadi kuyangan gitu. Oh gitu.
Oh, berarti sih. Oh, ini syarat ya. Iya gitu kan? Maksudnya gitu. Iya, syarat. Persyaratan kayak orang mau bikin apa gitu. Wah. Sediakan KTP ya. SKCK jangan lupa ya kan? Kakak. Ijazah terakhir ya kan? Kayak orang mau ngelamar kerja. Bukan. Jadi kalau kan tadi ya, kuyang itu adalah orang yang mendalami ilmu hitam. Tujuannya adalah untuk mencapai keabadian. Hidup abadi, jadi dia tetap cantik terus kan gitu, tetap menarik terus, kulitnya tetap halus terus kayak gitu sih. Nah biasanya dia harus melakukan banyak ritual, banyak sekali hal-hal ritual yang bisa dilakukan. Tapi ada juga konon ceritanya dia harus memiliki yang namanya minyak kawiyang. Minyak kawiyang. Minyak. Jadi ada minyak kuyang. Ada juga yang bilang minyak kawiyang. Ada juga yang bilang apa ya, satu lagi namanya kira saya lupa itu. Tapi biasanya orang bisa sebut ini minyak kuyang atau minyak kawiyang. Jadi minyak kawiyang itu diolesin di lehernya. Gitu. Diolesin di lehernya. Kan nanti lehernya yang copot kan gitu. Lama-lama dia bisa melepas kepalanya dari badannya. Nah, batasnya itu adalah yang dioleskan dengan minyak kawiyang itu. Nah, selain ritualnya ya, ritualnya apaan aja? Ya banyak dan macam-macam kan gitu. Nggak bisa dijelasin di sini juga, panjang nanti syaratnya apa aja. Saya juga bingung kayak gitu. Kalau perempuan ya pastinya lebih ribet lah kalau ritual ya. Nah ada pantangannya juga, jangan sampai nanya lagi nih nanti. Ada pantangannya ya itu dia tidak bisa. Biasanya gini, kawiyang itu karena dia sosok perempuan ya, dia tidak bisa menjadi seorang kuyang ya, sosok kuyang ya. Perempuan itu tidak bisa menjadi sosok kuyang di saat dia sedang menstruasi. Biasanya ya, ini konon ceritanya loh, tapi beda-beda versi sih, banyak cerita gitu loh. Makanya kira-kira bilang ini kan konon ya. Jadi kalau dibilang ini fakta gak sih? Ya belum bisa dikatakan ini fakta. Kalau yang percaya silakan, yang nggak percaya ya sudah nggak apa-apa kan gitu ya. Kayak gitu ya, sama kayak kuntilanak, ada yang percaya ada yang enggak kan gitu. Ini juga. Jadi kalau syaratnya apa ya itu. Biasanya ada yang dikatakan minyak kuyang. Minyak yang diolesin di lehernya gitu sis. Ada lagi pertanyaannya? Ada kitnang. Saya banyak pertanyaan nih. Aduh, ditumben dia. Aduh. Nanya tentang makanan kuyang apa tuh Ki? Makanan kuyangnya apa orang yang jadi kuyang? Kalau orang yang jadi kuyang makanannya biasa aja, makan nasi, makan biasa sama kayak asis. Iya, saat menjadi kuyang itu makanannya apa Ki? Jadi gini, kuyang itu kan saat dia menjadi kuyang pasti kan ada tujuannya. Tujuannya adalah untuk memenuhi persyaratan dia. Persyaratannya apa? Dia harus meminum darah. Nah, biasanya darah yang dicari adalah darah dari orang yang melahirkan. Darah dari orang yang melahirkan, ibu melahirkan, nah itu darahnya diambil sama dia, dihisap sama dia. Atau darah wanita menstruasi. Makanya hati-hati tuh kalian ya. Perempuan-perempuan yang menstruasi jangan sembarangan buang pembalut, jangan sembarangan kalian itu yang membersihkan darah haid kalian itu hati-hati. Karena ya itu ya bukan cuma kuyang sih kan gitu, karena itu kan kotor ya. Nah itu makhluk-makhluk jin seperti itu kan senang sama gitu. Termasuk kuyang. Kuyang itu mencari pertama darah dari ibu yang melahirkan, kedua darah wanita yang haid, terus sama darah bayi. Nah ini nih makanya banyak orang yang ketika melahirkan, hamil melahirkan, terus bayinya lahir itu biasanya dikasih, tahu ya sis ya, dikasih apa, gunting. Iya gunting. Terus dikasih peniti kayak gitu-gitu. Bangle. Nah itu biasanya bawang putih kayak gitu, bawang merah. Ngulek dong Ki. Enggak pakai cabe, tapi nggak pakai cabe. Tuh sis, ada anjing lagi sis. Aduh kan. Kalau ngomongin kayak gini-gini kan dia pasti bunyi sis. Nah biasanya sis itu kuyang itu akan takut ketika ada benda-benda tajam. Seperti itu ya. Pisau kecil, biasanya gunting, peniti kan gitu. Ada yang juga pakai cutter, ada. Buset. Iya, ada. Sama amat. Kan cutter kan bisa di ini kan gitu. Tapi gaul gitu ya. Straight tuh. Pisau lipat. Samurai. Iya, sekalian aja main gitu.
Itu jadi kuyang itu takut sama kayak gituan, biasanya dipakai untuk menjaga. Sama sih kayaknya sama yang lain-lain ya, kuntilanak lah, kan gitu juga ada tuh katanya kalau orang hamil dia biasanya suka didatangi kuntilanak kan gitu. Nah kuyang juga gitu, biasanya dia nungguin, dia nyari nih wanita hamil sis, nyari wanita yang sedang hamil tua, nanti ditungguin nih orang itu sampai dia melahirkan. Ketika dia melahirkan, nanti darahnya akan dihisap sama dia. Nah setelah melahirkan, dia masih lagi nungguin. Karena apa? Darah bayi itu. Karena bayinya masih merah ya. Biasanya bayi merah itu yang ditunggu. Makanya jangan sampai bayi masih kecil baru lahir itu ditinggal. Gitu loh, jangan. Temenin terus itu ya? Itu harus dijaga. Nah makanya ada bayi juga yang dikasih peniti kayak gitu kan, supaya untuk menghindari adanya makhluk-makhluk halus dan kuyang. Gitu. Dah, jadi makanannya tuh darah. Darah ya. Gitu. Udah sis, kelar ya. Masih gitu lagi, masih. Gak pernah apa? Dikit gitu pertanyaannya. Oh dikit ya. Gak pernah apa? Dikit pertanyaan. Oh dikit. Nah, iya dikit aja pertanyaannya. iya emang dikit. Nah kuyang itu bisa ngasilkan uang gak Ki? Ada cerita kalau kuyang itu juga salah satu cara untuk pesugihan katanya. Tapi kayaknya sih konon ceritanya awal pertama adanya ritual atau ilmu hitam untuk menjadi kuyang itu tujuannya adalah kecantikan sih, hidup yang abadi kayak gitu-gitu. Tapi kalau kekayaan ada yang bilang sih, tapi kayaknya bukan ke situ sih kayaknya sih. Walaupun ada yang bilang ya itu buat kekayaan juga, pesugihan, cara pesugihan juga. Tapi kayaknya sih kalau Kirasa yang setahu Kirasa sejauh ini, terus Kirasa telusuri kan, Kirasa juga pernah ke Kalimantan. Kalau untuk kekayaan katanya sih hampir nggak ada sih. Walau kita nggak tahu ya, karena kan Kirasa juga nggak di sana kan gitu. Untuk mempelajari itu kan memang harus di sana terus, gitu. Nah Kirasa cuma tahu banyak hal tentang kuyang karena Kirasa juga pernah ke sana tanya langsung sama tetua di sana, sesepuh di sana gitu. Tentang kuyang ini apa sih, gimana sih kan gitu. Dan tentang kuyang ini juga banyak cerita sih. Ada legendanya malah. Nah makanya kalau Kirasa bilang ini bisa mitos, bisa asli kejadian juga bisa. Kita juga tidak bisa mengatakan ini juga bohong atau ini juga benar, kita juga nggak tahu. Tapi ya kembali lagi untuk yang percaya silakan, yang nggak percaya ya nggak apa-apa juga kan gitu. Iya juga sih. Kayak gitu udah. Udah. Saya punya lagu tuh Ki. Apa? Buat kuyang. Lagunya punya lagu buat kuyang. Punya lagu buat kuyang? Iya dong. Punya lagu buat kuyang? Iya. Apa? Ada lagunya kayak kuyang di taman. Kumbang di taman. Jangan kau. Kumbang. Kumbang bukan kuyang. Oh bukan. Beda. Lanjut. Mau itu kita ini ya. Kuyang di taman. Ini berikutnya nih Ki. Lanjut apa lagi? Yuk. Ya. Biar cepat. Kuyang itu kan makannya kan kata Kiras kan darah. Darah. Kira-kira kalau ganti sama buah enak Ki? Bisa nggak Ki? Pas jadi kuyang sih nggak makan itu sih, kan udah dibilang tujuannya dia jadi kuyang kan untuk ritualnya, persyaratan ritual dia harus makan darah, minum darah. Iya. Ya kalau jadi makan buah nanti pas jadi orang. Oh, ya nggak usah ganti aja gitu sama buah gitu. Pas jadi orang baru jadi makan buah dia. Oh, berarti enak juga ya. Oh, makan buah. Apanya makan apanya yang enak? Iya. Oh iya. Iya jadi orang yang makan buah ya wajar-wajar aja. Nggak ada yang luar biasa. Enak apanya? Oh iya. Ya biasa aja. Iya, aku lali. Ya Allah. Aduh, mulai ngeselin ya Allah, capek. Nih kita besok cari orang. Cari orang yang bisa ditaruh sini. Aziz sudah berapa episode sih dia nih? 4 ya? Baru ya 4 dari pertama. Ini kan saya masih penasaran. Iya, makanya pertanyaannya yang bagus. Oh iya. Pertanyaan dari episode pertama sampai sekarang nggak ada yang benar pertanyaan. Ya, mungkin namanya saya nanya. Iya, lanjut. Kuyang itu bisa menikah lagi dan punya keturunan. Kalau kuyangnya enggak sis, Jadi kuyang itu kan orang yang
Masa iya orang cuman kepala sama jeroan bisa nikah? Gimana punya keturunan? Gimana caranya? Orang dia nggak punya badan, nggak punya alat kelamin, kan nggak punya. Iya. Nggak punya dong, nggak punya alat reproduksinya, nggak punya. Ya gimana? Jadi saat dia menjadi orang, kembali kan gitu ke tubuhnya, masuk lagi tuh kepalanya ke tubuhnya, seleng. Nah, baru dia hidup menjadi manusia biasa, normal. Dia punya suami, dia punya anak, dia bisa menikah, kan gitu. Oh, berarti bisa tuh ya? Bisa. Bukan kuyangnya tapi manusia yang menjadi kuyangnya. Saat jadi manusia. Gitu. Gitu, udah. Bisa, tapi bukan kuyangnya. Oh ya, siap. Udah. Lagi biar cepet. Aduh ya Allah. Terus, Ya, Sis nih gara-gara Asis begitu nih orang jadinya gergetan sama Asis. Ya nggak apa-apa ya. Kesel jadinya. Slow. Udah cepetan. Kuyang itu biasanya ada hari-hari tertentu atau jam-jam tertentu Ki. Dia munculnya. Mungkin ada di jadwal, saya maunya hari ini aja atau jam-jam ini aja. Gitu. Ada jam-jam tertentu atau hari-hari tertentu nggak Ki? Kuyang itu muncul. Kemungkinan ada sih, tapi kalau Kiraksa nggak tahu ya, maksudnya kalau untuk jamnya harus berapa? Ya pastinya itu malam jamnya ya. Tapi untuk harinya hari apa? Belum nggak tahu juga, maksudnya mungkin tergantung ada persyaratannya, dia harus hari sekian kan gitu. Biasanya hal-hal mistis itu kan memang ada hari-hari sialnya ya, terus hari keberuntungannya ada, kapan dia harus keluar kapan enggak kan gitu kan, nggak mungkin juga tiap hari dia keluar, kayaknya sih enggak gitu, nggak tiap hari juga dia keluar gitu. Jadi ada jamnya gak, ada harinya gak. Kalau jamnya nggak mungkin juga siang tengah hari bolong dia keluar kan gitu, enggak. Iya biasanya malam ya, malam. Tapi kalau harinya kurang ini juga kira kurang ya, soalnya nggak pernah jadi kuyang sih gitu. Nggak pernah juga melakukan gini ya, beneran. Rata-rata ya Kiraksa dalam mempelajari ilmu metafisik, supranatural, hal mistis itu Kiraksa ngelakuin. Contoh misalkan ketika Kiraksa mempelajari ilmu yang namanya ilmu santet, itu Kiraksa benar-benar mempelajari persyaratannya, ritualnya seperti apa, dan Kiraksa lakuin itu. Kiraksa lakuin. Terus kalau misalkan menguasai ilmu kebal misalkan, itu banyak persyaratan, banyak ritual macem-macem kan gitu. Itu semuanya udah pernah Kiraksa lakuin dari mulai puasa, terus bertapa kayak gitu, terus harus melakukan sesuatu yang khusus ya, gitu misalkan nggak boleh. Tuh, kan mati kan? Apa nih? Duh, saya deg-degan Ki. Hah? Kenapa mati tak? Coba. Hah? Mana Kak? Dicek tak? Taruh dulu. Itu. Mati. Duh. Coba. Dong. Alhamdulillah. Aduh. Dah. Waduh, kesalahan teknis nih. Deg-degan lagi. Deg-degan. Ada aja kemarin. Ini belum Kiraksa rubah loh, masih begini loh. Biarin aja, takut-takutnya dia dimainin lagi. Ini itu masih begitu. Ya, Yarin. Deg-degan sih. Iya, deg-degan. Makanya sih sebenarnya kalau ngomongin kayak gini-ginian sore Asis tidur. Iya. Schedule padat Ki. Schedule padat lah. Sombong banget. Schedule padat. Udah lanjut lagi pertanyaannya tadi. Tadi kita ngomongin apa tadi? Udah lupa. Tadi apa sih? Apa ya? Terakhir buah-buahan. Oh, iya. Bukan, ngomongin ritualnya Kiraksa kan? Oh, ya itu jadi Kiraksa. Nah, tapi kalau buat kuyang ritualnya Kiraksa kan? Oh, ya itu jadi Kiraksa. Nah, tapi kalau buat kuyang itu Kiraksa nggak pernah mempelajari sampai ngelakuin tentang syarat ritualnya. Gitu, ritualnya seperti apa Kiraksa nggak pernah. Gitu, jadinya bedanya di situ sama keilmuan-keilmuan yang lain. Karena agak ngeri kan gitu Bang. Takutnya kan Kiraksa berubah kan. Waduh, copot ya kan, nggak bisa balik lagi. Ada sih yang nggak bisa balik lagi, itu ada ceritanya katanya. Jadi kan itu kepalanya lepas. Kepalanya lepas, jeroannya ikut kan. Nah, dia kan balik lagi nanti ke kepalanya.
Jadi ada orang itu yang nyari badannya. Oh. Pas ada kuyang terbang dilihat sama orang, Iya. orang itu langsung nyari. Jadi mencurigai seseorang gimana nih kan itu. Sampai pokoknya dicari dia tuh badannya. Ketika jasadnya ketemu, badannya ketemu, itu badannya itu katanya diisi sama harus diisi sama katanya ada yang diisi tanah, ada yang diisi sama benda-benda tajam. Jadi badannya diisi itu. Jadi ketika orangnya masuk nih kuyangnya masuk ke tubuhnya untuk kembali menjadi manusia lagi, itu ketika sudah diisi sama benda-benda itu, ya, nanti lama-lama dia akan mati. Oh. Gitu. Dia akan mati karena rusak itunya tuh jeroannya lama-lama karena kena sama benda-benda apa besi, beling, kawat katanya kayak gitu-gitu atau dikasih tanah apa kan gitu. Jadi kayak gitu. Nah, coba Kiraksa ngelakuin kayak gitu terus, waduh repot. Padahal cuman mempelajari, Kiraksa kan niatnya itu. Semuanya Kiraksa pelajari itu. Bukan untuk melakukan kan gitu. Tapi kan harus dites pertama. Waduh. Nah, kalau sampai Kiraksa jadi kuyang kan gitu. Badannya dilihat orang kan gitu. Terus badannya malah dicincang, aduh repot juga. Pertanyaan apa lagi sih? Kuyang kan selain apa kuyang tuh asalnya dari mana Ki? Kalimantan. Tuh kira-kira di kota-kota lain atau di daerah lain ada gitu. Oh iya, iya. Nah ini pertanyaannya, dia kadang-kadang bagus pertanyaannya. Saya gitu loh. Keren ya. Jadi kuyang itu kan di Kalimantan. Kalau di tempat lain ada gak kuyang gitu? Nah iya. Di tempat lain itu ada kuyang. Contoh, tapi namanya beda sis. Oh bukan. Namanya beda. Iya. Kayak di Sulawesi ada ya. Di apa ya, Makassar ya? Iya. Iya, pokoknya di Sulawesi lah. Oh, di Sulawesi itu kuyang itu namanya parakang. Parakang. Ya, parakang sama persis kayak gitu adalah sosok bukan hantu ya. Jadi seseorang yang melakukan ritual keilmuan, ya ilmu hitam. Jadinya dia lepas dari tubuhnya, sosoknya sama juga kepala dengan jeroan kan gitu. Dia melayang nyari darah sama. Terus kalau itu tadi di Sulawesi, kalau di daerah Sumatera ada juga namanya palasik. Oh palasik. Palasik. Nah itu biasanya di Sumatera di orang-orang Melayu ya. Melayu. Lebih banyak itu di wilayah Sumatera Barat. Di Sumatera Utara juga ada yang percaya tentang adanya palasik kan gitu. Itu orang-orang Melayu lah biasanya. Itu di Sumatera. Nah kalau di Pulau Jawa itu kayaknya nggak ada malah apa ya namanya ya. Kayaknya orang Jawa juga bilangnya kuyang kan ya. Kuyang ya. Sama ya. Terus kalau di Bali leak. Leak. Aziz pernah kan denger leak gitu ya. Leak itu. Tapi pasti nggak tahu tuh gimana bentuknya kan iya gitu. Itu mirip kayak begitu. Mirip. Tapi yang sama persis tentang apa ya yang memiliki kesamaan yang banyak tentang sosok kuyang itu ya itu parakang dengan palasik tadi. Gitu. Ya, hampir sama tuh ya, sama ya. Itu sama. Kalau yang leak agak ada sedikit perbedaannya sih. Nanti kita bahas tentang leak kapan-kapan. Gitu. Gitu sih. Jadi tempat lain ada namanya itu parakang, palasik, leak, kuyang. Gitu. Itu sama. Ya, tanya apa lagi? Deg-degan saya gitu kalau hati gitu. Ntar mati lagi kan saya tadi kan ya. Begitu ada anjing, Kiraksa ini nggak bohong sih. Ketika ada anjing, ya kan di depan itu ada anjing ya. Jadi bukan anjing peliharaan Kiraksa tapi tetangga. Itu selalu kalau ada makhluk sis, itu bunyi apa belakang sis? Apa? Enggak ada Ki. Itu tek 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 tek. Oh itu tongseng. Nggak beneran? Aduh. Ya. Dengar gak? Nggak dengar saya Ki. Bener gak sih tak? Bener. Bunyi kan? Apaan tuh? Dia yang dekat situ nggak denger heran dah. Deg-degan Ki, saya dengerin jantung. Nggak denger gak tadi tek tek? Enggak, saya dengerin jantung. Deg-degan jantung doang. Nggak denger gak? Serius nih nanya sis? Enggak. Bener-bener nih orang. Saya nggak denger. Saya deg-degan doang. Bener dah. Nah, apa deg-degan dah? Ngomong heran. Enggak jadi serius, Kiraksa ini serius, makanya Aziz suka dia nanya ya kepo, tapi dia kalau dikasih tahu yang kayak gitu-gitu kayak nggak acuh tak acuh. Nih, Kiraksa bilang lagi, setiap ada anjing menggonggong di depan itu pasti ada sesuatu. Kemarin kita kan ada yang gonggong ini kan. Nah, kita ngomongin apa pokoknya ada nih lampu mati. Padahal kan tadi udah dicas ya, Sa?
Iya nggak mungkin baru berapa menit terus mati, nggak mungkin. Iya. Hmm. Ini terakhir tadi pertanyaan Ki, pertanyaan terakhir nih. Ya. Lanjut. Nah, nih, Udah mulai saya stres dia tuh, syukurin. Udah tadi. Dipikir di sini kali tempat biasa gitu ya. Di sini nggak biasa sih, hati-hati. Nih, ini terakhir nih. Sekarang saya juga kan pakai handphone kan, tiba-tiba saya jadi kuyang gitu Ki. Itu gimana tuh Ki? Puyang! Oh betul. Hah? Oh. Udah ini. Oh, ada saya salah. Beneran dah. Oh, saya salah. Aduh. Ngeliat handphone jadi kuyang. Iya. Ini udah nih bikin emosi horor Ki, bener saya jadi takut beneran dah. Tuh belakang Aziz tuh bunyi apaan tuh? Oh, udah enggak ada. Biarin aja. Udah Ki, udah nih, udah. Udah Ki. Iya. Udah ya bawa Stres. udah mana Lihat handphone lama-lama jadi kuyang. dia hilangin Kuyang. takut Ki. Tadi kan mati dia udah tekan. Udah tapi ini pertanyaannya udah itu aja. ya, udah. Ya. Itu ya, jadi kuyang itu sekali lagi nih sis, kuyang itu adalah makhluk ya, hasil bukan hasil. Orang yang melakukan ritual ilmu hitam ya, menguasai ilmu hitam, terus tujuannya adalah untuk keabadian, kecantikan, kehidupan yang abadi dengan cara dia mencari korban untuk diambil darahnya. Disap, dia bisa membunuh gak? Ya bisa dibunuh orangnya juga kalau memang udah kepepet, nggak ada orang hamil, nggak ada apa, dan dia nggak bisa jauh-jauh amat, ya karena dia kan butuh butuh badannya. Kalau disampai jauh banget kan badannya kan kejauhan kan gitu ya. Jadi juga harus hati-hati ketika badannya takut ditemukan orang kan gitu. Jadi nggak pernah kuyang itu jauh-jauh, ya kayak gitu ya. Oke, untuk pembahasan berikutnya nanti kalian tunggu di episode berikutnya. Jangan lupa apa sih? Subscribe, like, dan komen. Apa? Subscribe. Sobreker gitu. Sobreker. Jangan lupa sobreker, like dan komen. Iya. Oke, ya udah. Ya. Assalamualaikum dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan dulu ya. Punya apaan sih beneran sih? Nyalain tak? Itu kayak apa namanya? Buka dulu itu pintunya. Itu nyala asbak kesini asbak. Matiin itunya sis. Tripodnya.